Testing, testing. Team Minnesota na, hnub no na, tam sim no kuv yog Suav Vaj na, kuv caij lub CA liab liab xwb. Kuv lub npe hu Pamela Nkauj Hmoob Yeej, nyob rau Minnesota. Kuv me xij qho tod me na, nej pab cov laus niag na, nej yuam kev me me na, nej cov poj niam tsis muaj ib co tsis hais npe, peb cov poj niam xav paub nej cov poj niam npe na, nej yuam kev qhov no tiag peb xav nplua nej na. Nqa lub qhua los xwb, txhob nplua, nqa lub qhua xwb. Nyob zoo, kuv lub npe hu KJ Xeem Vaj na, kuv caij lub CH. Nyob zoo, kuv yog Paj Nyiag Xeem Yaj, kuv yog niam KJ. Nyob zoo, kuv lub npe yog, kuv yog Xyoob Vaj, kuv tsav uas tsis ne lub C706. Nyob zoo, kuv yog Phov Lawv Xyooj, kuv yog niam Seem Vaj, peb tuaj Minnesota tuaj. Nyob zoo, kuv npe hu Tsis Pheej Lauj. Kuv muaj ob lub 06, ib lub yog C7, ib lub yog C8, lub CX2. Nej mus xyuas nraud ces nej pom lub npe tias Tswv Xya no na ces yog kuv yawg. Nyob zoo yaj, niam Tswv Pheej. Kuv lub npe hu Tooj Zeb Xeem Vaj, wb nyob rau Minnesota, Brooklyn Park na, wb tsav lub C8 na. Nyob zoo, kuv yog niam Tooj Zeb Laiv Lam Yaj. Nyob zoo, kuv yog Txaj Choj Yaj, wb tsav lub C6 C lab nyob nraum Parkland no. Nyob zoo, kuv yog Xia Xeem Thoj, kuv yog niam Txaj Choj Xeem Yaj, tuaj xeev Minnesota tuaj. Nyob zoo, kuv yog Txos Xeem Lis tuaj Minnesota tuaj, kuv caij lub C 2026. Nyob zoo, kuv yog Nom Thaiv Lis nyob Minnesota tuaj. Kuv tus niam tsev tuaj tsis tau na, ces nws yuav los so sai no ces doctor tsis pub nws tuaj lawm, ces kuv tuaj ib leeg na nrog kuv tus tub xwb. Kuv caij lub CX 2024 na. Nyob zoo tav su, kuv yog Steve Chais Txoov Hawj, yog lub C7 2018, lub nickname yog Grey Whale. Nyob zoo, kuv lub npe yog Thia Vaj Hawj na, kuv yog niam Chais Txoov Hawj. Nyob zoo, kuv yog Frank Vaj, wb nyob Saint Paul, Minnesota tuaj na. Kuv lub yog lub 2019 Grand Sport Convertible Red. Ntawd kuv tus quas puj na. Kuv hu niam Xeem Tsheej, kuv yog niam Frank Vaj. Zoo siab tau ntsib nej txhua tus. Nyob zoo na, kuv yog Sawv Toj Lis na. Tam sim no kuv mus txog pem ub ces kuv muaj Corvette caij nrog lawv thiab, ces kuv caij lub C8 lub orange na. Nyob zoo, kuv hu ua Sua no, kuv yog niam Sawv Toj Roob Lis. Originally from Fresno na kuv na, ok, yog nej tsis paub na. Nyob zoo, kuv lub npe ua Xwb Kelvin Xyooj na, kuv muaj lub C706, hu ua White Angel no. Zaum ob wb tsis xav pub leej twg tu siab lawm na. Tiam sis wb represent Minnesota thiab ces wb yeej tsis pub tu siab, tu siab. Kuv tus niam tsev tsis tau introduce nws lub npe, nws yuav los introduce lub npe. Kuv ua Luag, niam Tswv Tuam Yaj, nyob Minnesota tuaj.